السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم économiste في هذا الفيديو الجديد، الفيديو خاص بال macroéconomie ديال semestre 2 اللي غادي ندير فيه ال correction ديال واحد l'examen اللي هو examen sous forme de QCM ديال ال prof المتوكل الخاص بال FSGES اكادير، كلية الاقتصاد بن زهر في اكادير. Déjà درت لكم ال correction ديال l'examen ديال ال prof الوادي، ديال ال prof ايت باري، و examen ديال des profs هما بجوج، المتوكل وعبد الباقي، اللي داروا examen واحد. دابا ان شاء الله اليوم غنخدم لكم examen ديال المتوكل، الاستاذ المتوكل، وان شاء الله نحاول اني نزيد لكم واحد ال examen ديال ال prof عبد الباقي بوحدو. Donc هنايا قال لك cocher une seule réponse par question، يعني اي question راه فيه réponse وحده اللي juste. Donc على بركة الله نبداو question 1. Question numéro 1، قال لك le fondateur de la macroéconomie. معروف le fondateur de la macroéconomie هو جون ماينارد كينز، donc C هي صحيحه، هاي C، جون ماينارد كينز. Question 2، la macroéconomie est l'étude des comportements des consommateurs, des comportements des entreprises, des comportements des banques, des agrégats économiques. راه bien sûr راه باينة هما des agrégats économiques. Question numéro 3. Le circuit économique est une représentation simplifiée du comportement des ménages, représentation simplifiée des comportements des entreprises, un schéma simplifié de l'activité économique et représentation simplifiée du comportement des administrations publiques ولا aucune. جواب صح هو C. لان ال circuit économique هي واحد ال schéma simplifié ديال l'activité économique بصفة عامه، يعني العلاقة بين les différents agents économiques في اطار les opérations او les marchés اللي كيجمعوهم، donc C هي صحيحه. Question numéro 4، la fonction principale des banques هي باينه، هي le financement de l'économie، parce que les banques, ce sont des institutions financières. Les institutions financières الدور ديالهم هو ال financement ديال l'économie. L'offre des services gratuits هذا راه ماشي الدور ديالها. Destruction de la monnaie, la production des biens, aucune. هنايا la fonction principale des administrations privées est. هنا غير واحد الملاحظة مهمه، راه نقدروا نقولوا ان la destruction de la monnaie راه من الدور ديال les banques، ولكن هو الاستاذ هنا قال لنا une seule réponse par question، اللي جمع داكشي en général le financement ديال l'économie، حيت la création monétaire راه الدور ديال les banques، وحتى la destruction monétaire راه حتى هو الدور ديال les banques، ولكن هو هنا قال لي cocher une seule réponse، donc automatiquement راه ندير A. حتى ال C راه صحيحه، حتى ال C راه غادي تكون صحيحه، ولكن دابا نديرو le financement de l'économie. Donc question numéro 5، la fonction principale des administrations privées est la production des biens, la production des biens services marchands destinés à l'ensemble des citoyens. B هي صحيحة، هي لأن الدور ديال les administrations privées، عفوا، هنا les administrations privées، donc اللي صحيحة هي D ماشي B، عفوا، D هي صحيحة. La production des biens هذه خاصة ب les entreprises. La production des services non marchands destinés à l'ensemble des citoyens هذا خاصة ب les administrations publiques. La production des biens et services marchands هذه خاصة ب les entreprises. La production des services gratuits destinés aux adhérents هذه خاصة بال administration privée. L'administration privée هما اللي كنطلقوا عليهم الاسم ديال ال IPSBL، institutions privées sans but lucratif. Donc هادو هما اللي كيدور ديالهم la production des services gratuits destinés aux adhérents. Question numéro 6. La relation entre la macroéconomie et la comptabilité nationale est une relation de subsidiarité, est une relation de complémentaire, les deux à la fois, pas de relation. Donc هنايا complémentarité، واحدة تكمل وحدة، جواب صحيح. Exercice numéro 2. Les données chiffrées concernant une économie fictive sont fournies par le tableau ci-dessous. Donc, عطانا واحد الطابلو، عندنا 3 années n، n plus 1، n plus 2، عطاونا ال déflateur de PIB ديال كل عام، عطاونا ال PIB nominal. Donc السؤال الاول قال لك calculer PIB réel، 7، 8، 9، كلشي ال PIB réel. Donc العلاقه، كنعرفوا بان ال déflateur PIB راه كيساوي ديال واحد l'année t كيساوي PIB nominal على ال PIB réel. PIB nominal ديال l'année t و PIB réel ديال l'année t. حنا بغينا PIB réel، donc le PIB réel شنو هو؟ Le PIB réel. Bien sûr غادي راه مضروبة في 100، يعني كيكون pourcentage خصها تضرب في 100. يعني ان ال PIB réel هو PIB nominal مقسومة على déflateur de PIB مضروب في 100. ضروري خصنا نضربو في 100. نشوفو ديال العام الاول هذا ديال n، يعني باش نحسبو نطبقو هاد العلاقة. يعني غنشدو ديال n، نحسبو ديال n، غنشدو PIB nominal ديال n اللي هو 1100، نقسمو على ال déflateur de PIB هو 12، وغنضربو في 100 باش يعطينا هذا كيساوي 9166.67. Donc هذا هو ال PIB réel. نشوف واش كاين في الاجوبه. Donc الجواب الصحيح هو B. ها هي pour n plus 1 la même chose، غنشدو PIB nominal نقسموه على déflateur de PIB ونضرب في 100. الى حسبت تخرج لي 1000. 2500 مقسوم على 25 هي 10، نضربها في 100 هي 1000. Le PIB réel de n plus 2 la même chose، غنشدو PIB nominal نقسمو على déflateur de PIB ونضرب في 100. الى حسبتها تخرج ليا تخرج لينا 11190.47. Question numéro 10. Le taux de croissance de PIB réel de n plus 1. Le taux de croissance de PIB réel, taux croissance terme de PIB réel هو مثلا ديال واحد l'année t هو PIB réel ديال t ناقص PIB réel t moins 1 على PIB réel ديال t moins 1 مضروب في 100. حنا بغينا دابا ديال n plus 1، يعني باش نكالكولي هادي غنشد ال PIB réel ديال n plus 1 اللي هو حسبنا لقينا فيها 1000، ها هو غنشدو 1000 ناقص t moins 1 n plus 1. شنو هو n moins 1 ديالها؟ هو n، يعني ها هو 9166.67 مقسومة على 9166.67 مضروب في 100. غتخرج لنا النتيجة سالبة. النتيجة السالبة تخرج لنا، حسبناها تخرج لنا ناقص 89.09، ناقص ما كايناش، donc aucune réponse. شوفوا exercice numéro 2. هاد exercice numéro 2 عطاونا واحد l'économie اللي la fonction de consommation كتساوي 0.7 y زائد 250، وعطانا les investissements كتساوي 230، I كتساوي 230. شوف ال question numéro 1، question le revenu d'équilibre. شفتو le revenu d'équilibre. Donc le revenu d'équilibre راه باين هو C زائد I. Donc يعني ان y نعوضو C هي 0.7 y زائد 250 زائد 230. Donc هاد 0.7 تمشي عند y، donc y ناقص 0.7 y راه كتساوي 480. Donc يعني 0.3 y راه كتساوي 480. Donc y كتساوي 480 على 0.3. Donc كتخرج ليا 1600. Donc y كتساوي 1000. نشوف في الاختيارات 1600. Donc هي 1600 هي الاولى. Donc هي صحيحه، هي 1600. شوفوا question suivante، question 12، l'effet multiplicateur. Le multiplicateur راه باين K كتساوي 1 على 1 ناقص B. B هو la proportion marginale à consommer اللي كاين في la fonction، هو هاد B 0.7. Donc يعني هادي نعوضوها، يعني هاد K كتساوي 1 على 1 ناقص 0.7، ونحسبوها تخرج لنا 3.33. Donc الجواب الصحيح هو ها هي 3.33. Donc دابا supposons que y du plein emploi est 1920، هذا هو plein d'emploi. Donc l'économie des sociétés شنو لقينا حنا في l'équilibre؟ لقينا 1600. Donc هنا 1600 راه اصغر من 1920. Donc il s'agit de quoi؟ Il s'agit d'un équilibre de sous-emploi. ها هو A هو الجواب الصحيح، équilibre de sous-emploi. Donc la valeur de la proportion marginale à consommer qui assure le plein emploi. La valeur qui assure le plein emploi. Donc باش نقدروا نجاوبوا على هاد ال question هذا، طريقه سهله. Donc حنا عندنا l'équilibre اش كيساوي؟ باش نحددو ليك، y كتساوي c زائد i. Donc y، هاد y عاطيه ليا هو 1920، هذا هو le plein emploi باش نحصل عليه. C هو شنو هو C؟ عطينا هما هنايا. حنا دابا كنقلبوا على هادي، نديرو هادي variable B، نسموها B variable، نقلبوا عليها. Donc يعني B في y، y راه هو في y زائد 250 و les investissements راه 230. Donc يعني 1920 230. Donc هاد B، هاد y نعوضوها نيت هي 1920 B زائد 480. Donc 480 يمشي ليه، donc 1920 ناقص 480 كتساوي 1920 B. Donc هذه هي 1440 كتساوي هذه B 1920 B. Donc B كتساوي 1440 على 1920، غتخرج ليا B كتساوي 0.75. هذه هي B، هذه هي la proportion marginale à consommer اللي خاصها تكون باش نوصلو le plein emploi. Donc الجواب الصحيح هو A، ها هو 0.75. Donc exercice 4. On considère une économie caractérisée par les données suivantes. Donc هذا équilibre de IS LM. علاش؟ لان عطينا l'équilibre de marché de biens services اللي هو IS و l'équilibre de marché de la monnaie اللي هو LM. Donc نبداو بال question 15، IS، l'équilibre de IS. حنا كنعرفوا بان l'équilibre de IS correspond à quoi؟ Correspond à l'équilibre sur le marché de biens et services اللي هو Y غتساوي C زائد I. Les données عطيهم. Donc Y، c'est la fonction de consommation، هي 0.8 Y زائد 120، نكتبوها 0.8 Y زائد 120 زائد I، et la fonction d'investissement، la fonction d'investissement 480 ناقص 4000 I، 480 هكذاك. Donc هادي تمشي ليه، donc y ناقص 0.8 y. حسبوا هادو، 120 زائد 480 هي 600 ناقص 4000 i، يعني هادي 0.2 y، لأن y ناقص 6 كتساوي 600 في. Donc غنقسم كلشي على 0.2، donc 600 على 0.2 هي 3000 ناقص 4000 على 0.2 هي 20000. Donc هذا هو l'équilibre IS. Donc IS I، donc 3000 ناقص 20000 I. Donc B هو الجواب الصحيح، هي 3000 ناقص 20000 I. شوفوا دابا question ديال LM، 16 LM، l'équilibre de LM. LM correspond à L égale à M. L égale à M. المهم هنا الاستاذ ça dépend، هو هاد L، هو هاد L هي بالنسبه لي سماها MT زائد MS هكذا، لا transaction spéculation. Donc هي L، هذه هي L عنده، L هي هذه. يعني نشدو، donc غنشدو MT زائد MS هما la demande de la monnaie pour motif de transaction précaution زائد la demande de la monnaie pour motif de spéculation كيساوي l'offre de la monnaie اللي هو MO، l'offre de la monnaie هو MO، وكنجيو نعوضو. Donc MT هي 0.5 y، donc 0.5 y زائد هادي 800 ناقص 10000 i، 800 ناقص 10000 i خاصها تساوي MO، l'offre de la monnaie. L'offre de la monnaie راه كيكون exogène ثابت 1270، 1270. Donc يعني نحسبو، donc حنا بغينا y 0.5 y. Donc هادو الا ديناهم الطرف الاخر تغير الاشاره ديال كلشي، يعني 1270 ناقص 800، هادي تغير الاشاره ديال تولي زائد 10000 i. 10000 i، مفهوم؟ يعني 0.5 y. 1270 ناقص 800 هي 1270 ناقص 800 هي 470. يعني ان y مقسوم على 0.5، 470 على 0.5 هي 940، 10000 مقسوم على 0.5 هي 20000، 20000 i. Donc هذا هو الجواب الصحيح. y كتساوي 940 زائد 20000 i، قلبوا عليها 940 زائد، هي 940 زائد 20000 i. Donc B هو الجواب الصحيح، B. Question numéro Y de l'équilibre et le taux d'intérêt d'équilibre. Donc باش تجبدو l'équilibre خاص LM كيساوي IS، يعني LM IS شحال لقينا فيه؟ يعني 3000 i ناقص 20000 i ناقص 20000 i خاصها تساوي 940 زائد 20000 i، 20000 i. Donc هنا اول حاجه خاصنا نجبدو le taux d'intérêt باش نعوضو في واحد من هادو، نجبدو y revenu. Donc هادي تمشي ليه، donc عندنا 3000 زائد، donc هادي تولي مشات للطرف الاخر، غادي تولي هادي اللي مشات ليه غتولي ناقص 940. Donc هادي مشات للاخر، donc 20000 i، donc هادي راه 20000 i زائد 20000 i، هادي مشات ليه. Donc 3000 ناقص 940 هي 2060 كتساوي 40000 i. Donc نحسبوها، donc يعني ان i تساوي 2060 مقسومة على 40000، يعني i غتخرج لينا 0.0515، عفوا 0.0515، هادي خرجت لنا i، ولكن حنا بغيناها taux pourcentage، donc غنضربها في 100، غنشد هادي نضربها في 100، الا ضربتها في 100 تخرج ليا 5.15، نضربها في 100 5.15 pourcentage، عفوا pourcentage، راه كنشدوها كنضربوها في 100، ولكن كنخدموها في ال calcul بهادي 5.15. Donc هذا هو le taux d'intérêt. من بعد غنجبدو y باش نجبدو ال revenu اللي بغيتو، اما تمشيو تعوضوا i في هذه ديال IS ولا IM. المهم نجي نعوض هنا في الاولى ديال IS. Donc 3000 ناقص 20000، ولكن كنضربها في i، ولكن i دابا ولا pourcent نشدها غير هكا مضروبه ب 0.0515، ونجيو نحسبو شحال كتساوي y، غنكالكيلي شحال كتساوي y. y كتساوي 1970، 1970. شوفوا دابا les réponses، ها هي 1970، هي C. و le taux d'intérêt راه لقينا d'équilibre، راه déjà حسبتو، ها هو لقيت فيه 5.15%، ها هي. Donc هو الجواب الصحيح هو C. بقى لينا deux questions اخرين. La croissance économique au Maroc est-il influencée par les chocs internes et externes varie en deux، ما بينش هادشي مزيان، dépend du secteur agricole. هو قال لك une bonne réponse، donc غنديرو حنا dépend du secteur agricole، يعني لان ال croissance économique في المغرب عنده علاقه بال secteur agricole، هو l'activité اللي principale في المغرب. هنا question numéro 20، un chômeur au Maroc est toute personne chômeur âgé de 15 ans ou plus ولا disponible pour travailler ولا sans travail ولا recherche un travail. المهم بالنسبه باش نقول انه chômeur خاصو يجمع هادشي كامل باربعه، خاصو يكون A B C D كلشي، ولكن هو ما قالش لينا toutes les réponses sont justes، donc غندير aucun، يعني هادي قلت هادي ما يمكنش. المهم اصلا هو قال لنا سميتو انه باش يكون chômeur خاصو يكون âgé de 15 ou plus، خاصو يكون disponible pour travailler، خاصو يكون sans travail، وخاصو يكون recherche de travail، هادو كاملين. ولكن هو قال لنا une réponse اللي juste، donc غندير aucun، حيت اللي قلت âgé de 15 يعني نقول صافي اي واحد عنده 15 عام اكثر راه chômeur، ولا قلت في travail يعني اللي كاين في ال marché travail chômeur، donc انا ندير aucun. نتمنى انكم استفدتوا من هذا ال examen اللي هو اصلا ال examen في المتناول، سهل، يعني راه هذا examen ديال sur 20 sur 20، اللي ما جا فيه 20 راه سميتو باين. نتمنى انكم استفدتوا. ان شاء الله يبقى لي الوقت راه نزيد لكم examens اخرين. كان معكم استاذ كريم économiste.